No photo, photo moto. Hambai, chwng tini je chini central, chini Bubagra royal family ni, chwng tini all state rok chwng PS rok chwng tini appeal ni bagwi phaijak. Tei chwngbo tini Belonia ongwi, Belonia sub division ni ongwi chwngbo Bishnupur no ongwi chwngbo aswk tongya, chwngbo YTF ongwi chwngbo phaijak tei phai manjak iro chini sub zonal chairman Elbasai Tripura, tei phaijak chini block president Subir Tripura, tei phaijak chini district YTF chini Akash Tripura, chwngbo phai manjak tei tabuk kokthai sanai chini Subir no. First of all, hambai. Chwng tini chini YTF ni dagimung bai sara Tripura ni under o protekta PS o chwng tini FIR khlaina baidho ha. Tani hwnlai lai thangnai 2 din age chini Bubagrani saka o kok sitra khlaimani tei opoprochar khlaimani no chwng Bubagrani sainik rok, Bubagrani warriors rok, chwng Bubagrani netritwo rok mani manliya obono. Bo silamya. News Onusondhan hwnwi kaisa page, Facebook page account. Oborokni kaisa sorojontro chini Maharaj ni upro. Saimanya borokni tamo matha betha chini Bubagrano twiwi. Chwng obono selengwi chini YTF rok, Central ni President Suraj Sir ni saklaimung bai chwng tini Belonia thana o chwngbo FIR khlaina baidho ha, jate phainai salo next time o chini Bubagrani saka jate allegation ta tisathok, opoprochar ta khlaithok, chwng obono sano, obono saino chwng tini chwng receive copy bo manjak, OC saheb ni oro. Aro kandra phaidi. Chini man gwnang, borom gwnang, district ni appointment YTF ni Khogendra Tripura tai tongo new appointment district ni member, borom gwnang chini Akash Tripura tai chini borom gwnang sub zonal chairman Elbar Osai tai ang ex district YT ni vice president soho chwng kwbangma aro ero phaiwi tini thana o chwng FIR khlaiha, jate phainai salo chini Bubagrani saka jate allegation ta tisathok, chwng omono selengo belai naisleio. Obono chwng tini ninda protibad janai no, chwng News Onusondhan tai jekunu news, jekunu social media jate chini Bubagrani mungwi harap kharap ta sathok ebong Bubagrani mungwi ta hwnai opoprochar khlaiwi chini political phaida ba dalali khlaiwi income profit ni bagwi chini Maharaj no hamya sa hwnlai belai no tungphlanai sara Tripura bepi. Obono chwng warning rwi no, onurudh khlai no chwng tini chini thana o bo chwng omo hai kokrokno OC no chwng share khlaimani bisingtwi chwng tini FIR khlaina baidho ha. Phainai salo Bubagrani saka jodio aro bo kwbang khlai jodi haino nang nangya jodi allegation thepagwi opoprochar khlai halai chwng boni action lanani baidho wngnai. Obono chwng jekunu social media ebong print media no warning yapharo tei koimung naro jani jani samung tangdi, kintu chini Bubagrano ba chini YTF rokno chini Tipra Mothano jodi yasi suro hwnlai belai no chaya wngnai, obono chini warning message rwino ang protekta social media, print media no koimung narwui chini kha kaham bai norokno chwng request khlaiyo chini Bubagrano jate hamya ta sathok. Hambai.